Ketemu lagi dengan saya. Untuk kali ini saya akan membahas tentang obat-obatan herbal. Dan untuk kali ini yaitu adalah saya mengambil tema dari apa itu batuk, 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 batuk alay. Oke, kita bicara dengan gejala batuk. Apa sih itu batuk? Batuk itu penyakit. Oke. Baik, kita lihat di sini guys. Tolong kameranya dibajukan. Di sini sudah ada kecap, ada gelas, ada jeruk, dan ada pisau dapur. Eh, Cara melakukannya cukup mudah dan cukup ya kalau cukup dinamis sekali. Dan biasanya kalau batuk itu bisa disebabkan oleh beberapa hal, dari kurangnya tidur, asupan makanan yang yang berlebihan, yang tidak teratur, dan satu hal dengan merokok itu bisa menyebabkan batuk. Kita lihat contoh, kita langsung buktikan ini fakta atau mitos dengan merokok kita akan batuk. Lupa jangan lupa ambil bensin sama rokoknya. Rokoknya bebas, mau jarum super, jarum coklat, jarum bir itu juga apa-apa. Da aing teh lain jelema bodoh, Pak. Dan memang benar sekali guys, bahwa dengan merokok itu akan menyebabkan batuk, dan berhentilah merokok sebelum batuk. Oke, kita mulai dengan tutorial kali ini. Untuk hal yang paling mudah dan yang paling pertama, kita pukul-pukul jeruk supaya dia melembek dan menghasilkan banyak Banget mah biasa beda aing mah ngamera jerukna sia teh ngawangkong nu sing balik sia teh wah. Untuk cara yang pertama, ambil jeruk dan pisau, dan jangan lupa apapun yang akan kalian lakukan, usahakan mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Gini cara memotong jeruk guys. Ahli gitu. Nih, jeruknya sudah dipotong. Dan untuk yang pertama, siapkan gelas kosong. Kita mulai pemerasan. Cil tong lilating tuh da aing teh cangkel we. Nguploadna ge lila juga. Kalau Kenapa suaranya begitu, Dok? dok. Dok, Dok. Dan kebetulan sudah ada pasien gitu. Langsung dicoba. Bisa kayak tanya. Nah, oke. Tahap pertama pemerasan jeruk sudah dilakukan, dan ini lihat hasilnya setelah diperas. Melebar, tidak seperti memeras tet. Dia sensor. Kenapa dikerambutin, Pak? Oke, kita mulai tahap yang kedua. Sini ada kecap, dan usahakan jangan terlalu banyak, pakai secukupnya. Dan bila sakit berlanjut hubungi dokter. Kita akan masukkan guys. Guys. Oke, sudah. Lihat kecapnya sudah dimasukkan. Lihat, bisa lihat sendiri. Nanti saya ambil sendok. Nah, ini dia sendok guys. Ini namanya sendok, ya. Ini namanya sendok, bentuknya seperti ini. Nah, lihat, bisa diperdekat. Bukan di sini, ke bawah. Nah, gitu. Kita aduk. Kita aduk sampai rata. Cukup, Pak, cukup. Diusahakan sama badan. biar rata. Iya, mudah sekali kan guys. Kalian bisa lakukan di rumah kapanpun kalian mau. Ini lihat hasilnya guys. Obat herbal ala kafe. Dan lihat, di sebelah saya sudah ada seorang pasien.
Beliau mengalami gangguan tenggorokan. Katanya beliau datang sama saya dan beliau berbicara bahwa tenggorokannya sering gatal-gatal karena dikarenakan ada iritasi dari yang disebabkan oleh batuk. Baik guys, kita langsung akan coba untuk pasien, mudah-mudahan diberi kesehatan, kesembuhan dan diterima amal ibadahnya. Amin. Iya, seperti itulah rasanya. Gimana pasien? Sudah sembuh? Alhamdulillah. Lihat guys, dia langsung sembuh. Berkat siapa? Berkat Allah Subhanahu wa taala. Baik guys, udah kita kalian sudah tahu sini bagaimana caranya. Kalian bisa lakukan apapun. Kalian bisa lakukan dimanapun kalian berada. Jangan lupa subscribe, like, and share video ini ya. Dan nantikan video selanjutnya. Bye. Boy TV dan Hasan Channel ya. Bejakeun atuh. Dan kalian bisa saksikan video kami di Boy TV dan Albana Channel.